Waktu liburan ke taman kota, gue minta teman motoin gue dengan pose keren. Satu kaki maju, tangan di saku, pandangan tajam ke kejauhan. Niatnya biar kayak model majalah. Pas udah difoto, gue semangat lihat hasilnya. Tapi pas dilihat, astaga malah kayak orang bingung nyari toilet. Tatapan gue kosong, tangan malah nyelip di saku kayak mau ngambil koin, dan kaki gue ngadep dua arah kayak lagi lost GPS. Temen gue ngakak sampai batuk. Sementara gue cuma bisa bilang, kayaknya ini seni ekspresionis. Sejak itu, kalau di foto, gue pilih pose senyum standar aja. Lebih aman, nggak ada risiko dikira turis nyasar di kota sendiri.